oke juga ya. Baik sudah. Kakak Febri pun kawan. Tiada bunyi stolan. Ada. Ada yang komen kali itu. Bikin apa komen? Nonton saja. Nah itu tuh. Jelasin. Wow. Welcome to Sentani City. Dimohon jangan lepas sabuk pengaman Anda sampai pesawat berhenti dengan sempurna. Setelah itu lanjut loncat. Saya punya estimate juga yang memang pas-pas. Film bagus kan? Ada. Sapi kok. Beli. Tidak apa-apa, beda 1 menit saja tuh. 1 jam, lebih 1 jam. Halo, kita sudah tiba di Kita sudah sampai Kota Loan. Kota mana? Kota Loan. Kota Loan. Aduh. Terima kasih kakak berdua. Terima kasih kakak perempuan, kakak laki-laki. Kakak-kakak. Terima kasih adik-adik semua. Iya, terima kasih.